Tallinn on otsustanud anda turismisektorile hoogu juurde konverentsitoetusega. Meede annaks rahvusvahelistele konverentsikorraldajatele lisastiimuli, et just Tallinn oma ürituse jaoks valida. Pealinnas võidaksid sellest aga hotellid, restoranid ja meelelahutusasutused. Konverentsi maailmas on konkurents linnade vahel väga suur ja paljudes Tallinnaga konkureerivates linnades, nagu kas või Riias, Vilniuses, Prahas, sellised konverentside toetusmeetmed on olemas. Ja miks konverentsituriste üritatakse meelitada igasse linna, on see, et üks konverentsiturist jätab üldiselt linna oluliselt rohkem raha, kui jätab puhketurist. Et keskmiselt on välja arvutatud, et ühele konverentsile tuleb välistelegaat, toob Tallinnasse endaga kaasa umbes 900 eurot. Toetussumma on kuni 30 000 eurot, kuid konverentsil on ka mõningad tingimused. Tegu peab olema rahvusvahelise konverentsiga, kus osaleb vähemalt 50 välistelegaati ning üritus peab toimuma vähemalt 2 päeva, et Tallinnas ka ööbima peaks. See aitaks linna hotellidel ka madal hooajal stabiilselt tööd teha. Eriti vajalik on see nüüd peale koronakriisi aastaid, mil turism kõige valusamalt pihta sai. Orienteeruvalt 20% moodustavad konverentsikülalised. See moodustub siis nii majutuse müügist, konverentsisaalide ruumimüügist, konverentsigruppide toitlustamise müügist, aga see võiks olla kindlasti suurem, võiks olla vähemalt kolmandik. Koroonaeelsel perioodil oli ka kõrgem kui praegu. Turistid liikusid Tallinnas sel suvel juba elavamalt, aga restoranide hotellid ütlevad siiski kui ühest suust, et koroonaeelset seisu veel saavutatud pole. Kuigi iga turist on väärtuslik, on rahalisest vaatest just konverentsi külastaja see, kes riiki kõige rohkem raha toob. Mis siis on need plussid, mida Tallinna puhul hinnatakse? Tallinn on väga paljudele konverentsidele atraktiivseks sihtkohaks, kuna kuigi hästi tuntud, meie digiriigi pealinnana rahvusvaheliselt siis külastamise mõttes paljudele siiski veel uudne sihtkoht. Meil on väga kompaktne linnasüda, kus erinevad konverentsihotellid, unikaalsed sündmuste paigad, vaatamisväärsused, restoranid on kõik lühikese jalutuskäigu tee kaugusel ja seda korraldajad hindavad. Kui Tallinna volikogu konverentsitoetuse kinnitab, saab seda hakata taotlema juba järgmise aasta algusest. Eesti pinna- ja põhjaveest leiti aastakümneid keelatud olnud põllukemikaale. Põllumajandus on üks olulisemaid inimtekkelise veereostuse allikaid maailmas, põhjustades 78% ookeanide ja mageveekogude eutrofeerumisest. Tallinnas toimuski rahvusvaheline konverents, mis keskendus just Läänemere olukorrale ja reostuse põhjustele. Läänemeri on oma juba looduslikelt omaduste poolest on selline, mis nagu kogub seda maismaalt tulevat kõike siis head ja mitte head. Ja kuna ta ühendus ookeaniga on väga piiratud, siis paratamatult tekib see nii-öelda maismaalt tulenev koormus hakkab siia kogunema. Ja ta on seda teinud pikka aega. Ja loomulikult inimesed elavad siin ümber ja panustavad sellesse ainete voogu sinna mere poole. Konverents andis ülevaate Läänemere hetkeseisust, strateegiast, riiklikust kaitsest ja majandamise mõjudest. Me ju teame, kus kohas see saaste tuleb. Me teame, mis on see probleem. Me teame, mis ettevõtted need seda teevad, mis tehased need seda teevad, millised põllumajandusasutused seda teevad. Ja seda me teame ka, et riik keskkonnaministeeriumi näol ja keskkonnaameti näol peaks seda kõike reguleerima, et tagada meile puhas elukeskkond. Me tegeleme väga aktiivselt sellega, nii Läänemere Helcomi konventsiooni raames, kus me teeme koos teiste riikidega koostööd, et seal on siis Läänemere tegevuskava, mida kinnitati eelmisel aastal, kus on 200 erinevat tegevust, mis on kõik suunatud sellele, noh, seal on eraldi eutrofeerumisele suunatud tegevused, aga ka bioloogilisele mitmekesisusele ja bioloogilist mitmekesisus tegelikult mõjutavad kõik erinevad tegurid. Kolmest uuritud inimsurvest Läänemeres on loodusväärtustele kõige laastavam praegune toitainete rohkusvees. Aga on võimalik nii-öelda mõistlikult seda asja reguleerida, et nii inimese nii-öelda tegevust läbi igasuguste, ka otseste investeeringute, näiteks puhastusseadmetesse, kui ka mingisugust läbi muudatuste, näiteks mingis põllumajandustehnoloogiates ja mingitest muudest asjadest on võimalik seda koormust vähendada.
Praegu on ehitustööd küll veel pooleli, kuid veel selle aasta sees valmib Maardus biogaasitehas EKT Ecobio, millest toodetav metaan jõuab kütusena Tallinna linnatranspordi gaasibussidesse. Need gaasibussid, mis Tallinna linnatransport on soetanud, hakkavad siis ka osaliselt sõitma selle sama tehase toodetud gaasiga. Ja miks ma ütlen osaliselt? Osaliselt sellepärast, et see linnabusside kulutatav gaasimaht on märksa suurem kui see, mis meie tehas toota suudab. Ehk siis laiast luustab öelda nii, et meie tehas suudab toota aastaga sama palju gaasi kui Tallinna linnatranspordi bussid ühe kuuga maha sõidavad. Tallinnas on ringi liikumas 350 gaasibussi. Valdav osa neist sõidab maagaasiga, kuid eesmärk on võimalikult palju kasutusele võtta just biometaani. Me teame, et see gaas toodatakse koha peal Eestis, et kui on mingid varustusraskused või muud probleemid, siis meil on kindlustunne, et ühistranspordiks vajalikud gaasivarud on olemas. Ja teine pool, mis on kahtlemata sama oluline, on see, et tegemist on mõnevõrra need puhtama gaasiga, ehk kelle keskkonna jalajälg on lihtsalt väiksem, et gaasibuss on niivõrra rohelisem, aga biometaani sõitvad bussid on nii-öelda kõige parem variant nendest. Eriline on see, et Maardu biogaasi tehasest toodetav metaan, millega siis Tallinna bussid ka sõitma hakkavad, kääritatakse kokku elanikelt ja toiduasutustelt kogutud biojäätmetest ja seal hulgas ka siis tallinlaste omadest. Argo Luude sõnul tekib Tallinnas keskmiselt inimese kohta 350 kilogrammi jäätmeid aastas. 50 kilogrammi satub neist valesse kasti. Samas saab juba 10 kilogrammis köögi jäätmetes kuupmeetri biometaani, mis on võrdne liitri bensiiniga. Inimesed peaksid aru saama, et biojäätmete liigiti kogumine ei ole mõttetu tegevus. Kui sina sööd kodus ära arbuusi, niimoodi ja sul jääb see arbuusi koor järgi, ja nüüd sa ei viska seda arbuusi koort mitte siis segaprügi hulka, vaid paned selle eraldi biojäätmete konteinerisse, siis me tuleme korjama selle kokku ja me teeme sellest gaasi ja tegelikult siis sa sõidad bussiga, mis kasutab seda sama gaasi, mis on toodetud siis sellest arbuusi koorest, mille ise sinna prügikasti panid. Täna anti Tallinnas 15. korda toimunud julgeoleku ja riskijuhtimise foorumil välja Riskijuht 2022 tiitel, mille pälvis Päästeliit. Kui veebruaris puhkes rahvusvaheline kriis Venemaa agressiooni tõttu, oli Päästeliit esimene, kelle abisaadetised Ukraina päästjatele üle piiri veeresid. Tallinnas Nõmmel asuv tähetorn tegeleb aktiivselt kosmoseteaduse populariseerimisega, eriti just noorte ja laste seas. Mis sinu teooriad on siis? Kas universumis on elu, kosmoses on elu? Ei ole. Miks ei ole? Sellepärast, kuna... Ma ei tea. Sellepärast, et sa pole veel ära tõestanud seda. Jaa. Aga sa kavatsed seda teha. Jaa. Oleme õppinud lastega nüüd kosmose kohta. Kuu aega, et imeline kosmos on projekti nimi. Täna on siin esimene kord? Jaa, esimene kord. Kas tulete ka tagasi? Võib-olla tulevikus mingi järgmise rühmaga tuleme. Tähetorn on avatud kõigile Tallinna haridusasutustele. Tornis saab korraldada töötube, tähti vaadata või siis muidu uudistada ainulaadset hoonet Tallinnas koos Põhja-Eesti suurima teleskoobiga. Koha peal vastatakse kõik võimalikele küsimustele, mis lastel parasjagu pähe tuleb, tulnukatest kuni asteroidideni välja. Kosmose huvi on laste noorte seas kasvav trend. Lapsed oskavad meil siin nimetada planeete, edaspidi, tagurpidi teevad Elon Muski SpaceX'i kosmose projektidest ja eksoplaneete ja nii edasi, et ei ole mingit probleemi. Et tavaliselt me siis tutvustame siin meteoriite, meil on koha peal neid saab katsuda, vaadata. Me räägime ka siis üldse seda, miks kosmost oleks vaja uurida, eks, et kus need meteoriidid siis tulevad ja kas nad näiteks võiks ikka meile ohtu kujutada. Mis aga lastele kõige rohkem Tallinna tähetorni külastusest meelde jääb? Asteroidide suuluse jäljakord. Väga hea. Mis teile kõige rohkem meeldis? Mis meelde jääb? Meteoriidid mulle meeldavad. Mulle ei meelda, kuidas me seal rõdu peal vaatasime seda linna, mis oli talli selles rõdu peal näha. Mulle meeldis seda filmi vaadata.
Täna sai üle paari aasta taas Kristiine Slõõtspilli saatel jalga keerutada. Puuetega inimeste koja saal oli rahvast üsna täis. Tantsuhuvilisi oli tulnud ka mujalt kui Kristiinest. Ma praegu tulin ühelt ürituselt, Eesmäe jubilaarid esitud, ma käin Seinor tantsus. Ja sealt kohe suts pool tundi ja siin. Ja... Proua Sirje kutsus mind tantsima, tule siia. Ma käin siin harva. Ma olen ise rohkem Lasnamäe elavik ja mul meeldib käia rohkem Spartas. Eakate tantsuneljapäev kulges Gert Krüspani Lõõtsa saatel. Lõõtsamees mängib ka akordioni, aga rahva tantsutamiseks sobib Lõõtspill paremini. Sellise tantsupeo puhul mulle meeldib rohkem mängida lõõtsa. Akordion on võib-olla rohkem selline, noh ei saa öelda klassikalisem pill, aga minu jaoks on nagu rahvapeo pill on ikkagi lõõts. Praegune nädal on Tallinnas akordioni päralt. Pühapäevani toimub Tallinnas Akordion Fest Estonia, mis toob kokku esinejad Eestist ja välismaalt. It's my life for me because I play for so long, I'm in music, in art for so long that it became like a part of a body for me. So it's maybe cliche saying, but it's accordion and I became one. Klassikalist muusikat akordionile väga palju ei kirjutata. Ent avakontserdil Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia suures saalis kõlas spetsiaalselt festivali jaoks tellitud noore Eesti helilooja Alison Kruusmaa akordioni kontsert. We will have guests from France, Italy, Croatia. For example, on Tuesday we had a wonderful concert in Kadriorg where Croatian accordionist Mia Grozdanić played Seasons by Tchaikovsky that are written for piano but transcribed on accordion. Festival pakub noortele akordionistidele võimaluse süvendada meistrikursusel oma teadmisi ning viia akordion Eestis järjest suurematele lavadele.